Un arma de sangre. Lo maldita me apunta a la cabeza. Al parecer me toca a mí ser el que cazan, ¿verdad? Esta ha sido la mejor hasta ahora. Veo que las presas acorraladas usan la cabeza. Úsenla más seguido. Esta vez perdieron por dos cosas. La primera es porque esta estrategia hace que Power pierda demasiada sangre y le dé anemia. Y la segunda es porque Denji no pudo predecir mi ataque. Como me gustó esta vez, por aquí lo dejamos por hoy. Me voy a beber. Las presas no deberían creerse todo lo que dice el cazador.